Baas Partisi özellikle Filistin olayına da çok ilgili olarak davrandığını görüyoruz. Yani 1948-1947'de özellikle Birleşmiş Milletler tarafından Filistin topraklarının Siyonistlerle paylaşılma durumu söz konusu olduğunda buna karşı çıkan, buna karşı duran, gerek söylemleriyle gerek tavırlarıyla tavır koyan bir ekipti aynı zamanda. Mesela Michel Aflaq şöyle diyor: Filistin'i kurtaracak olan hükümetler değil, halkın kendisidir. Yine 19 Ekim 1947'de yaptığı bir açıklamada da karar verme saati geldi. Filistin sadece silahlarla kurtulabilir demek suretiyle de bu anlamdaki aktif taraftarlığını da göstermiş olduğunu görüyoruz. Sadece söylem bazında kalmıyor. Aynı zamanda her ikisi de gerek Michel Aflaq gerek Bitar aynı zamanda cepheye de gittiğini görüyoruz. Tabii 1948 yılında meydana gelen savaşta, yani Siyonist İsrail'in kurulmasından sonra o zaman işte Suriye, Mısır, Ürdün, Irak, yani bütün bu güçlerin Siyonist İsrail'e karşı savaşta yenilmesi özellikle bu ülkelerde ve dolayısıyla da Suriye'de de bir takım tartışmalara yol açmıştır. Bu kadar nüfusu olan, bu kadar gücü olan, bu kadar imkanı olan Arapların Siyonist İsrail karşısına yenilgisini halkın ve özellikle de bu tür düşüncede olanların hazmedemediklerini görüyoruz ve bu da zaten darbeler sürecinin de başlamasına zemin oluşturduğunu görüyoruz. Daha sonra birleşmeler gerçekleşiyor. Ekrem Hurani'nin başında bulunduğu Arap Sosyalist Partisi ile bu parti birleşmek suretiyle Michel Aflaq ve Selahattin Bitar'ın ve dolayısıyla Arap Baas Sosyalist Partisi adını alır ve bu artık bizim bildiğimiz anlamda Baas Partisi'nin de temelini bu şekilde oluşturur. Sol ve sol düşünceyle olan ilgileri 1957 yılında koalisyon şeklinde devam eder. Fakat 1957 yılında sol ve komünizm tehdidinden dolayı Mısır'a yanaşmaya başlarlar. Mısır'la olan görüşmeler aslında 1956 yılında başlar. Bu görüşmelerde Mısır'ın başında o dönemde 1952 yılında Hüsbaylar olarak bilinen bir darbeyle başa gelen Cemal Abdülnasır vardır. Cemal Abdülnasır Müslüman kardeşlere, ihvana da zulüm yapan, katliam gerçekleştiren, Seyyid Kutub'un, Abdülkadir Udeh gibi isimlerin idamlarını gerçekleştiren ama binlerce Müslümanın da çeşitli cezaevlerinde, işkencelerinde ölmesine neden olan eli kanlı bir katildir. Fakat o dönemlerde Araplar arasında yarı ilah olarak tanınan ve milliyetçiliğiyle ortaya koymuş olduğu tavırla özellikle bilinen, tanınan bir isimdir. Dolayısıyla bu Mısır'la birleşmek ki zaten Baas Partisi'nin asıl amacı bütün Arapların birleşmesinden oluşan bir devlet olacağı için bunu kendileri için uygun gördüklerini görüyoruz. Ancak Cemal Abdülnasır 3 şart sayar birleşmesi için. 1. Koşulsuz ve tam birlik. 2. Bütün partilerin kapatılması. 3. Suriye ordusunun politikadan uzak durması şeklinde 3 tane şart ileri sürer. Bu ilk 2 şart Baas Partisi tarafından, üçüncüsü de mecburen Suriye ordusu tarafından kabul edildiğini görüyoruz. Aslında Baas Partisi, yani Michel Aflaq ve ekibi özellikle Cemal Abdülnasır'a teklif ettikleri kolektif bir liderlik, yani birlikte idare etme anlamında, ancak Nasır kendi iktidarını başkalarıyla paylaşmayı asla kabul etmeyen bir karaktere sahip ve dolayısıyla yapılan bu görüşmelerin neticesinde 1 Şubat 1958'de Birleşik Arap Cumhuriyeti olarak Suriye ve Mısır'ın birleştiğini görüyoruz. 4 tane bakan Suriye'de belirleniyor. Bir de Ekrem Hurani Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak belirleniyor. Yine bu dönemde 21 Şubat'ta 1958'de bir referandum yapılır. Bu referandumda hem birlik onaylanmış olur hem de Nasır'ın devlet başkanı olması onaylanmış olur. Cumhurbaşkanı tabi devletin başıdır. Aynı zamanda silahlı kuvvetlerin de başkomutanıdır ve dolayısıyla bir ya da birden fazla Cumhurbaşkanı yardımcısı tayin edebilir, görevden alabilir, bakanları tayin edebilir. Böyle tam bir yetkiye sahip olan birisidir. Aynı zamanda parlamentoyu da feshetme yetkisine sahip olan birisidir. Bakanlıklar belirlenir. İşte 4 tane bakanlık Suriye'ye verilir. Baas Parti, yani Suriye'dekilerine verilir. Tümüyle güç aslında Cemal Abdülnasır'ın elindedir o dönemde. Parlamentoda 600 milletvekili belirlenir. Bunların 400'ü Mısır'a verilir. 200'ü de Suriye'de kalır. Yani Suriyelilere verilir. Baas'ın özellikle bu birlikteliği savunmasının nedeni, bu birliklerin oluşmasına katkılarından dolayı Nasır kendilerine bir ayrıcalık tanır diye bir beklentinin içerisindeydiler. Ancak bu gerçekleşmedi. Tam tersine Nasır'ın başında bulunduğu Ulusal Kurtuluş Birliği hareketi aynı zamanda Suriye'de de bir şube açmak suretiyle bütün partilerde böylece kapatılmış olur. Sadece bununla da kalınmaz. Aynı zamanda Mısırlı Başkan Yardımcısı Abdülhakim Amir Suriye'nin başına getirilir. Birçok önemli göreve, resmi göreve de yine
Mısırlıların getirildiğini görüyoruz. Ordunun içerisinde çok kritik görevlerde olan Suriyeli subayların hepsinin görevden alındığını, ki 11 bin civarında subayın görevden alındığı söylenir. Bu tabi Suriye'nin içerisinde ve özellikle Baas Partisi'nin içerisinde de bir hoşnutsuzluk meydana getirir. Çünkü artık kendilerine hiçbir yetki, hiçbir etki kalmamıştır ve dolayısıyla kurulan bu birliktelik açısından da yavaş yavaş bir takım sıkıntıların başladığını, özellikle Baas Partisi'nin içerisinde de bir takım sıkıntıların başladığını görüyoruz. Ve ilk darbe de 28 Eylül 1961'de ayrılıkçı olarak, yani birlikten ayrılmayı hedefleyen bir grup tarafından darbe gerçekleştirilir ve bu darbe sonucunda birlik böylece sona erdirilmiş olur. Ancak birliğin sona erdirilmiş olması bütünüyle Nasır'ın Suriye'de el eteğini çektiği anlamına elbette ki gelmiyor. Yapılan seçimlerde, 1961'de yapılan seçimlerde, yani darbeden hemen sonra yeni bir hükümet oluşturulur. Hükümetin başına, daha doğrusu devlet başkanı olarak Halk Partisi'nin lideri olan Nazım Kutsi getirilir, ki darbeyi gerçekleştiren ekiplerdir bunlar. Başbakan olarak da Maruf Davalibi diye, ki İHVAN'a mensup olduğu söylenir, Müslüman kardeşlerden olduğu söylenir. Başbakan olarak da onu getirirler ve böylece yeni bir süreç başlamış olur. Ama Nasır ve Nasır yanlıları hiçbir zaman için buna tahammül etmezler. Sürekli bir takım karışıklar çıkartmak suretiyle bir takım eylemleri devam ettirirler ve böylece 8 Mart 1963'te de bildiğimiz anlamdaki Baas darbesi gerçekleşmiş olur.